Zamanê verê, vûn yo paşa bin, û vûna vecîyon teftîş, û şûn sey pirdî Palî ma vac. Eke yo extîyar yo kitab girewt, wênon bide, û vûn extîyar vûn, in çi kar, in çi gurey tu, in kitabê tu neyin nesî yo? Vûn in kitabê mi, vûn ez wênen qederon. Vûn tu wênen qedero se, vûn qederî keynay ma kum çare do? Vûn qederî keynay tu ha gawin Misir çare do. Neyse na, dest xo fîna kitab ew zerrî rî. Û extîyar hêray kitab taqîb kun, rû ra acêr qeyme kun de kitab hên şa rû hên nişûn veyn. Û neyse dûn pir yon keye. Awca di hebin cîlatçî ra vûn, vûn hey şî beyn gawin Misir. Eylê es çinî. Neyse şûn vûn wila cinayê hemen ver yew put er, yew laj er. Vûn ay laj big bêr sey derê Pindarî. Bêr wêra sira bir. Neyse ne, ay laj gîn bên derê Pindarî, en sira birnên, terefî ra hêra yew veng yên, vûn şay put bir se, ewil çimon şay qilla vecer. No, notun bir. Notun bir, hîrê durum kayda xo vecên, hêna eynî veng yon bide, ca verdên, awca, put awca ca verdên. O yo teyr kişên, ay cilonê wana gûynin vecên, ondun paşa, vûn paşa vûn ma sira birna. Neyse ne, epey zaman ser şûn, terefî ra yew geyik yena, ay put lawnena, put ber xişn, yew roj ondan sonra hên ben 12 serre, 15 serre, zor ora yew kerê halîn wênon, sey kerê halîn örnek ma vaj, wele gerde kon, ek lîra top kên. Wê yeno awca top kon de, we ninga xo don pire, di hene lîro top şona. Yew lîr don pîr, lîro kur, kum guştê qilijneno, ondan sonra kum pirnikay şikneno. Bacî ko xeber don, ondan sonra paşay vûn, ha, mesela ona yew genc ma kot ma mîyo. O vûn ma kut. Paşa neyse, yew çend heb eskero aşawir, vûn şîrayê bîyer. Şûnî gîn on, vûn ti neyin nesî vûn. Wila vûn ew merdim kuyo vûn de. Mi dayk bayk mi çin o, ondan sonra terefî ra yew geyik ez lawit bide, ez mi qayt bik yew xişn. Bacî ko paşa vûn, vûn milet kön yew ca vûn, komên guz mi distarê, distarê alî, bîyay mi sera eş kinar bî, ez keyna xo don ay. Bütün pehlewon yên yew ca, çew nişin ber. Ê newe, ondan sonra şit şîr wa quwetlî yo. Dest xo kön qulay distar re, vir virnun, duere bîna de, duere bîna yew metre şun er. Vûn tamam, vûn ez keyna xo don en lacek, en genc. Keyna xo neyse don bide, dawul zurna, yew bîna zî don bide, epey zaman ser şûn, don pire şûn. Eka extîyar ver wîr hema ha geyror kitab. Vûn extîyar, vûn ha. Vûn to vat keynay xo, keynay tu qerêrê ha gawin Misir çara do. Mi keynay xo yê da yew pehlewon, çiray tek rişûn pey. Hoca men aw distar vûn, bînay mi serê şaw kinar bî. Vûn ey Aqmaq Paşa vûn, aw gawin, laj gawin Misir vûn, îşte vûn aw vûn. Vûn sinê, vûn aw îşte. Şûr veyndayê cilatçî zor, vûn şaw put sira nêbina, vûn ney, vûn qey, vûn terefî ra yew vengê mi ma va, şayîn put bin se, ma çimûn şayo qula vejên, ma zî note bir, ma ca verda, ma amey. Ehende yew mesela ya.